Sweet-sweet daw nila. Oy, oy. Dala kalmot. Oy. Sweet daw. Sige, sige. Kalmot pa. Oh, yan. Sige. Gitik-gitik. Kinikiliti mo lang ni ano. Ni underdog. Pero bantay ka kay Bona. Inyo na yan. Ay, gitik-gitik. Pag masaktan si Bona, libre kalmot, agoy. Sige, sige daw. Sino manalo nito? Aso versus Iring. Iring, ano, pusa. Ha? Iring, pusa at iro, day. Aso, pusa. O, sige, sige, sige. Ay, maingat mali si Bona. Hindi nangangalmot si Bona, no, na ano. Pag di siya masaktan, o sige. Pero yung kanina, maingat mo din siya. Hindi siya mag-ano, manakit. Saan po lang sa train? Na? Uy, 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 uy. Kalmutin mo nga. Kalmutin mo. Sila lang dalawa ni ano na nag ano ni underdog. Nag-una-una si underdog. Si underdog. Oy. Chill man muna, no?